Ya. Ia ya manoli le fina na le fiafi. Kata pena I fo tanto por kalame masani ya fiafi o sa. Fa so fo ile upo le li maftu fa I fo ile ngona yala ile fionga le li. Manatu la ele tato watu ile tu stato talo ia mo fa talo fa fo ile vai ngole fiafi. Lau whaafonga mai sa moa I au na le tua ia miso fōi pa ia mawalunga. Ia I le atunu, au ke siano ma inato umo e olo mōni mawina nei ala ata. Ia whaafei loa I atu I le swafa mana malo Yesu, tātou wali imo tātou whaola. Ma e a fōi sauninga sa whenga iai fōi le mana malama o tuana I atu. Ia nisi o lo whaawau ni fōi ia fiafi a lātou sauninga. Ia awa mai anisio no ngā manu mautu ngā vai I le atua malona whinangal. Ia sa ili fufo tātou langona. Ni se fo I o ngase whaale nganga tātou te mana umia ai le whaamalolonga le li. Ia whaapena fo ia le whaamalolonga le tino lo tātou iai. Nei la fiafi ia whaatalo whaatua I fo I le nei fiafi I le tātou maftanga. Ai la sa ni stato talo ia on tato ana ia tuai le tato por kalame masani o nei fiafi ma to fa stai o tamai nei fo ia fiafi ma to ia ile nei taimi o le po mo nei fo ia fiafi na ua ma mai atu malama sa fenga ia fo ile ia o tangata ma le kiosiano sa ni fai la ufia o fale lo malu sa ili le ia mama yatu ya fa manianga ma to ya ila le po fio mai lo nganga po ia le ia fa pena na fa la tele lo fionga ele se poto ele se malama na te to lau mo vai le ia la upulo ma to jama ki ya manga na le so ni mai lo nganga po ia talo whaamluia le whaafonga mai e Samoa I nei po so skeusiano ma ilanto uma o e lo moli mawina le polkalame I le nei a fiafi ia iailo wanga le lei whaau fo I le atua I lau auna le ia maiko lo whaafoina lo mātou tamali nei a fiafi mo se lava fo I lantou lo mātou tamā nei fo I timo lo lantou langolangoina lo mātou tamali nei wha moe le ia pe o na iei fo ia le au na ia ngā whaitoa ia mis fo le whalitua ma le ausa I Wellingtone ia fo I lau au na malolo malo ia frem ferila lo mātou tamali mātou tatalo le ia iai lo wanga le lei mau wha manianga patasi mai a oe le ia I nei a fiafi tāpenanga uma lau whanau ia fo I le vi inga I lau feo lo mātou tama ono lo suafa mene ia olo ma fatasi atu fo I male faltua po tina fo ngā guanga I ne fiafi ia fai I ma ua masoa o ne fiafi e pei o le aunga o le polkalame ma le autua o le polkalame o le soatau mo ke riso I'm a bearer for Christ ia o le ala leo le ia I le nei fiafi ia e wha soa I fo I ma fitu wha I le nei fiafi ia o le wha wheiloa I ma wha talofa tuai I tātou maftanga nei po ia e manatu e tātou woloi le upo le li pe o na iai le tusil na luka o na mta upo e luas fulfa ia lona foi upu na sfultolu e whangata I tō sfululima ia manatu o le asefe mai kako kaimi ia ono le whaitawina o le tātou tusi ia whai o lo e sirisila iai lau tusi pa ia ne fiafi ia ona tātou whaitau lea ma kako whaaso solo aktu ia tātou whetu wha ia tili e nei po anga leile ali I ma iai lana whaunga I lau whaafonga ia mai so le whaalongolongo I nei po ia se mea o ngā e tāpena ma sauni ai tātou le wala au le li pai mai leo le tātou savali le nei a fiafi
Vai le manoa ni e misia. Amen. O le maua mai le kako matua i le whaiupu na e luas fuluiva. Luas fuluiva le whaiupu se i whaitaua e ei whaamule ana whaamule. A ua la pulu nau nau. A ua la pulu nau nau ia te ia, ua whape mai, tātou te nonofo mai mā ua nei, a wā ua taunganga ifo le la, ua lata i le afiafi. Ona ulu fale atu lea o ia, la tau te nonofo. Amen. Praise God. O le kalale tātou te whaitawina i nei afiafi. O lea tātou te vaai i le mea na tupu i le afiafi. Po le asa o le mea na tupu i le tai au. Ia a lea la i le afiafi whapene. Lea la pe i fōringa mai o whapena se la ngona mo se fo i o le vaai atu i le mata upu. I le nei afiafi. Ona whai mai le o le kākou whai upu na sfuto, le whauta fo, ua o le to o lua o i la tau, i le aso, i le aio e mau, le ingoa, o lola ngāma Yerusalema e ono ngā fulu se tātio. O le tuspa ia pālangi o le a. 7 miles. Longo winga e fiku maila le mamao. O le akuaku le Yerusalema e aluanga i e mau whai mai pea ma le tolu i tū la le savalinga. Longa winga e whaisi umi pe a tātou fua atu i ai ia le mamao le vao e mau, ia o vao e mau ma Yerusalema. O le afiafi la, inga ua mawai le koe kua Yesu e le whai upu nai mua e whaangata i le whai upu e sfururua. Nai tala noa ai tuspa ia i le toe tū o le i whaola. Ina ua asiasi atu i ai ia naitinanga nga o asiasi i tūnga mau. Whai mai e atu toe soifua le li. Lela iai le tala noanga lea ngai e mau. Pe e fōringa mai o ia lala ai le uli ia. Whai mai tala tuspa ia o le ingoa o le tasi o so o ka le opa. O lea la pe e fōringa mai o lea o atu Yerusalema. E o atu e o ngai o i e mau. Ai whai mai la tātou a matua i le nei afiafi. Whai mai a ua la pulu nau i a te ia ua whapea mai tātou te no nofo mai ma ua tau nganga ifo le la ua lata i le afiafi. Amen. Praise the Lord. O le upu le e whaamamafa i o le pulu nau. E le ngata i lea o le tau nganga ifo le la ua lata i le afiafi. Amen. Pei lai fōringa mai o lea o nai upu tā ua ia o lea tau whaamamafa ina i le neipo. E pei ona iai le tā sāwali i le nei afiafi. Ma ai le awanoa ne i emsia. Hallelujah. Longa winga e pei e fōringa mai o se fe au o loo mo moli mai le loto ua matua malie le loto o le tangata. A wā lefa mai ke i al tātou le whai upuna o lai ua o mai ia le to o lua i la ua po o nisi fo i so. O lai o mai, o lai tala noa mai i le awala. E winga i le maliu o le li whaola. Amen. O lai fesu e ai, whai mai les whai upunga i e sa fe tautala tala ai i la ua i ia mea uma ua whaia, ua la fe tautala ai ma fesu e ai. Lona winga pe e fōringa mai o lea ea, o lea tu fesili ia i la ua le mea na tupu li tai hao. O lea pe e fōringa mai, o lea tau mate, pe e fōringa mai, o lea lake ku fesili i mea na tala noa atu ai Yesu ai le i o ilona maliu. Lea fai mai ele tala atu spa, ia pe e fōringa mai, o lea fesu e ai le awali ia. Longa winga ele o mautonu le mea na tupu li tai hao. Longa winga o lea ea, o le faisi fa le tonu o mafau le awali ia, pe mo i el mele nga kupu kai hao pe se. Amen. Ele ngata i lea, o le ku fesili o la ua manatu. A wafo i wa umona feta lai Yesu, i le kaimi fo i au iei malona au soo. A ele i o le taimi e maliu, fa mai Yesu, a mawai aso e tonu,
ona o to e tu mai lea. Ai whai mai la, a o i le aso e to e tu mai ai. Whai mai lea o Yesu i lona auso, o te mua mua atu i a te o tau i Galileia. Longa winga e mua mua i Galileia, ai fōlinga mai, e le o i lea ngā i ai, e le ngata o le auso o a tina ia na o li tunga mau. E pei e fōlinga mai o lai tu ufasili ma le mau tonu ia i la tau, po le hasa o ale longa winga e kalitonu ia Yesu, e talitonu i me tala noa ai le li i whaola. E pei e tau mate i le te lo taimi pe a o ina na whatia la ngona ma manatu. Wa le mautonu le manatu po le me e sa o le e le ia se senga fo i le ma le tangata fo i le nga tangata fo i le wa yeise mea e yeise mea o lae e manatu iai, wa le lava na whaasoa. A le ma fau fo i o le iai mea te tau ona ave ai le fo ai le ngā luenga le li. A wa le lava le whaasoa le mea lena e whaalongo so o ala o tala noa i venga o le atua ma le mana whaalia o le atua. E tu fasili ai ona langona pe ale lama langa whaasoa. Nga ke i ala i uwha pe e sa o ngawhai me i le atua. Ai malia ia se whai mua le mele. Pe e whoringa mai wha pe nā se wawa i atu i le mata upu le nea fiafi. Ai whai mai la tātou sāwali, wa ai le amba noa ni i emsia. Lona winga o awa noa o tātou maua mai le li e ta pena i na ilana wala au i lo tātou wola. E tā ua lea, e tā ua le tātou mata alia, kātou whaalongo ma le tutoa i ai. I awa noa au mai e le li i mo tātou, e o mai e lana upu ma whaatonu mai e langa fionga i a tātou. Peila on tātou whaalongo longo i e nea fiafi whai mei a o whesu e ai. O na whaalata i leo Yesu ua o whaatasi mai la ua. Amen. Le ki o whamai tala atu spa ia e le kusi o mātai oi. E sfuru walu whai upo e whamai o se me loto ngatasi e se to o lua po o se to o tonu. E iei whaatasi ma le li. Lunga winga o taimi tātou te tala noa ai le mana o le atua ma whaasoa i le fionga le li. O lono e le tu ua e le mana o le nganga pa ia. E iei taimi e ngā lue ma iei le nganga ma wha amala malama ia i tātou ia lana fionga ma wha ailoa ia te i tātou le winga o lana upu. Pe ia o na ta sao noa i le li wha aola. Whai mai a whai e loto ngā tasi se to o lua o i le lalolangi i se mea la te ole atuai. Whai mai e whai e whaatau nuu mai anga le lei ia le li. Le lai fōringa mai e whapena le tala noanga le awuri ia. E mo ia o lai whetau wai o lai manatu ma lai tu fasili mea tutupu le tai au. A lai iei o la langona ma lo la tali tonunga. Le ai o Yesu ma na wholofolanga e moni ma whaamahon. Ai pei o ila lenga i loa i Yesu. Langona o le tangata o lai fia mal malama. Amen. Kei lo kako ke whaftai le mana o le ngang po ia malana fisosoan. E anga le lei mai ma fisosoani ma ia i tātou. E iei taimi tātou te langona ai, ma tātou mana o mia ai, o na tu fesilia i tātou le atua le tātou te au auna iai. E iei taimi tātou te tau mate ai le atua le tātou te au auna iai. Ai whaftai le mana o le nganga po ia. E tātou te whaalongo ma whaalongo pēa i lana upu. O ie au wala ma iei lana fisosoani lo tātou vai malele ato atoa le tangata. I le nei afiafi lo e ta ina ai le tātou savalinga. Whalatua pe iso finangalo e fia whaalia le nei afiafi. Ai tā ua tele le vaenga le ua tā o ia nei afiafi. Whai mai o lai fesu e ai ma whatala noa. O lai whaasoa whaatasi e pei o le autu o le polo kalame fo ima wafuafuanga e pei o na tāpena e le tātou timu mai Wellington o le soa tau mo ke riso. Winga o le soa tau lea la tea
la te whaasoa ma la tau mawhai e langa le fionga le atua i ni manatu ma ni langona le lei ai wha moe le mana o le nganga po ia malana fisosoani e wha malama ma ia i tātou le winga o lana fionga peila ona iei wha tawhai tau atu wha mai ua whtau tala i la ua i mea uma ua whaia Amene, ia le atua le nei tu la le afiafi whaftai atu lau suna mo le amanua fwoi tu ina mai ia e whai ai fwoi sina whaasoa e nei tu la nei taimi ai mana ia lava tātou tu si whaitau ia mai se fwoi le tātou thima nei afiafi ma ai le amanua ne i misia Amen mai wa sava vali o le fwoi ngā vaenga ngā la toi atu i e mau o mai Jerusalem ai sa mai sa sava vali mai ma le whaanua noa i la ua. Yes, hallelujah. They were so sad. O whaanua noa tele i la ua. Ona, o le latou whaamoe moenga lea watau mo te sātau. Lea whaato a umalava ona. Foi mai le maliwo o le latou whaamoe moenga. Le latou whaamoe moenga lea o le tātou wali i o Yesu Keriso. Hallelujah. Ai whai mai ua taia o la ua talinga. Ina ua sa vali mai ai o la whaalongo ina ia tala a tina leang na la tau whetawi. Wha mai ua awa noa le tuunga mau lea na iai ia lea li whaola. Wha mai ua le ai, wha mai ua mai a mielu, ua tau mai a la tau ua o loo soifua lea li. O loo soifua Yesu. E ui lava e lei wa ai seisi iai. Ai ua avea lea ma mea sao lātou whetautatala ai mai se lava le awali ia te olua so o ia o Yesu o matua i confuse la ua i le tala ia ua whaalongo iai o lea whatu a fo i mai i le whaasatau roina po le maliu o le tātou ali o Yesu Keriso a o lea fo i wo mai ai whai mai le au ia whawhine nei po tina nei ua hawa noa e watu tunga mau ua hawa noa tunga mau ia ua le mautonu wai la i la ua ai wha mai a whetau tala i la ua pei o na tātou iei le whai upuna e se fulu ma le lima wha mai ua whetau tala i ma whesu e ai pei o na whaasoa atu ai le tama whai whi au fo i nei a fiafi wha mai ua whesu e ai wha lata ai lea wha mai ona wha lata mai ele iloa e la ua le taimi na join mai ai Yesu i le la tala noanga po le la savalinga ele iloa e la ua ona ua wha apuni tia ina o la ua fufunga ua pongi sao la ua fufunga a le iloa le lei lava e Yesu wha mai na fesili na ia ina wha mai le fesili na wha mai mai ona lata mai ai lea o Yesu o whaatasi mai la ua a ua punitia o la ua mata o lea ua leilo ai o ia e la ua fetala iatu ia te i la ua o a ea upu ia o ua felafula iai o ua o savavali ma ua mata whaanoa o leo silafia Yesu le whaanoa te leona so they are so confused. Wafa le fatu ao mai le taimi wa na whaasata role li whaola le ua toi whaalungo ua o loo toi tu o loo soifua le li whaola so yo ngā le ua matua e confused ia la ua ai whai mai o loo sila fia le Yesu ia mea ia e tautala ia ili whaenga lea ai sa join ala vai ai masa foi masa fia longo ai pia ia la ua sa mana o lava ele i fa lave nga ia po le a po a tala ia ai sa fesili foi sa ia fesili ia te ila ua a o la tu sa vavali sa mana o e fa longo
sa mana o whaalongo i o la ua manatu, sa mana o whaalongo i ala ua upu, pa mai o la ua fufunga, pa mai o la ua ngutu wane le afiafi. Sa ia fi whaalongo i upu, sa tautala ia o na so. E pe o nei afiafi ia ole, e tu mai fo i le tātou, ngā ruenga whaalenganga i ngā ruenga lo tātou, ngā ruenga. Tātou te mana o mia lo tātou whaasoa. Whaasoa i nei isi o tātou usoa tangata. O le amatanga lea o si tātou, o le tātou ngā ruenga whaale, tātou te ngā ruenga tono se o le ekalesia. O ai lava ti ngā i ngā ruenga, o ai e whaai. Tātou te mana o mia lo tātou whaasoa. Tātou te mana o mia lo tātou whaalongo. Yes, alleluia. O le whaalongo, tātou te mana o mia. E mana o mia e le isi tangata lo tātou whaalongo. A o luai mai po o whaasoa mai a te tātou se mea o lo o mawhati ai. E pei o le toi tali atu lea po si whaasoa. Whaaftaitele lama, e se le mata mo fie o le whaasoa whaitua i nei fo ia mai ngā le fiafi. Ma nei al whai upuna sifuru ono, whai mai a ua puni tia o la ua mata. Te iloa i ele kaimie e whaapena o na ngā ioi mai e ila ngā pa ia e tau fia o tā mata whaale nganga mai mea vai ia tā talanoa. Ngi mea vai ma mea ka ke iloa e wha vai ia i tā loka haola au aunga i le tua. E punitia e le tua kako mata whaale nganga. Aisea, langa le sa ungi le nganga pa ia e tatala mai sea mangoa. E ka kala i o tātou mata whaale nganga ma tātou iloa le winga tonu lava o lana upu ai maise o na saunoanga. Langa le whai matala tusi pa ia. E le o whaasoa le awari ia o ngā whaasoa o whaaleanga pe le tali tonu i mea o tutupu li tai hao. Ai pe ia wholinga mai e tau mate fo i lele pe ia fo o tātou leanga. Pe ia fo le kelo taimi le tātou fo i savalinga ma le tātou au unanga. E iei taimi e tau mate ai fo i o tātou tangata le atua. E fo i taimi e iei me tutupu le tātou savalinga. E iei se le mautonu, e iei fo i se tu fesili o tātou langona. Tātou te tau fesili ngia ai le atua i me tutupu le kat i le tātou savalinga. Ai ei la taimi e punitia ai whapena e le atua tātou mata i le tino. Ai se i tatala o tātou mata whaale nganga. Se i whaailoa mai a, se i whaailoa mai a lana upu lea. Le tā ua o lona fina ngalo lea tau mawhai e momoli mai. Ina ia whaamalo sia ai tātou. I tau mawhai le nganga pa ia. Ina ia aua ne imisia le amanoa. Pei ona tau mwhai fo ili whaitua le tina fo ili nei mahengo le fia tau whaai loa. Pa mai ua le iloa ai o ia e ila ua. Ua punitia o la ua mata o tala noa ma wha asoa e winga i mea na tutupu ili tai hao. O le hasi e singa anai tina sa o ili tuunga mau. E fo i mai ili tuunga mau. E fo i mai malitala ua toe so i fua le li i whaola. O le ala e pei e fo linga o le o anga i e mau. E pei e fōringa mai fo i leo i e mau. Pei e le o se ala le tau na o anga i ai. E pei e fōringa mai sa te tau a whai wa iai se whaale tonu, wa iai se tu ufesili o la ua langona. Sa tau na no nofo i pei tonu o Jerusalema. Ai se a, langa o i e malama ai mea uma. Nona winga a iai se me whaale tonu, iai se me e le taimi ata te o ese atuai. A le vavele ngang po ia male ngā ioi le mana o le atua e toi la vea i ta ua. Ai maua laka ua le fili. Maua laka ua le i o lalolangi. A o tau atu matala ngona tau mate ia. Mauti noa ua. Wa i ele whaavai vai i le loto o tangata au auna i le li. A o le maa nei a whai maili tala tus po ia. Ngā vave o ngā. Ngā vave o ngā pia Yesu ma whaamala malama ia i la ua. Le alofa i ngā tele o le alofa o le li whaola. O le ngau ta inga lea o le fina ngalo o le atua. Ina ia lavea ina i tā ua mai le mautonu i tele o taimi. O le tā savalinga. O le tātou o unanga. Keo siano i le neipo e iei taimi e le mautonu wai whapena tā savalinga. E iei taimi e tātou tu fesili ai a tātou ngā lulue ma au auna i le fina ngalo o le li.
ai whaaftai le mana o le nganga pa ia o le atua, e iei taimi vave hanga lue ma iei leri, ma whaamala malama ia te oema, le winga tonu a lona fina ngalo. Ina ia mau peo tātou loto i leri, ima lona fina ngalo. Vai le taimi a o latu tu fesili ki tiona, ma tau mate ki tiona, le atua lea au na iei isala elu o le whaia inga o le to i lalo, na vave aonga whaafeiloa i e Yesu le manaonga. Aisea, langa le tu ufesili le langona. O le tu ufesili le manatu. Fea le atua o Israelu le pepese i nei na whaia wa venga maa. Ai le taimi ana ngai loa e le atua o le taimi ma le hawa noa lea. Fai mai tana tu sipa ia. E toi usu atu ki tiona ina ia tapena pe sasa saito tapena me aia lona ainga. Ai laku lo whaatali ma ina le tu. Fai mai le atua ki tiona o oe au toa malos. Aisea, ma vave aunga. O nga whaafei loa i le atua la ngona le mautonu. La ngona tu fesili o tangata i le ali. E whaape nā le tā au unanga i le atua i le tele o taimi. A o le fe au mo oe ma u le afiafi nei. Ma ai ale a manoa ni i emsia. Tu o se a manoa se i fe talai ma iai le ali i mga ioi ma iai le mana o le ngang pa ia. Pe ala on tātou whaalongo ai au tau mwhaifo tina amo le whaltua nei afiafi. Whai mai le whai upu na sufi tu o fe talai atu ia i ate ila ua. Oa ea ia upu o urua fe lafo iai. O urua sava vali ma whaanoa noa. Ma mata whaanoa noa. Talo whai. Ila ngona le mautonu. Ila ngona o loo tu fesili ai. Amen. A te iloa le atua ese le angali lei o leri. Ngai loa le lei e Yesu. E o le mana o mia tangata ia lea se wha mawhanwhananga. O le mana o mia se wha malamanga. O le mana o mia se wha la i aunga i o la ua langona whaanoa noa. A wafo i le sawa vali i la ua. O le pele i a la ua le atua. Tātou e pele ia ka koura ngā luenga, ai maise o le alava le ka le sia o lo e iai, o lo fatu lana. Amen. E pele ia te oe to tono le ngā luenga le atua o lo e ngā lue ai. Aisha, langa o lo whaavai le atua ma lo na fina ngalo. E iei la taimi a whaina ai ia le fina ngalo le atua ma le tino le fina ngalo le li. Ona tu fesili loa le tātou manatu, pe tātou te wala au i le li, ina ia iaisea manoa, e wha malama ia i tā uam whaafile mua i le atua la na fionga i o tātou langona. Le la wha maitala tuspa ia. Amen. O le tasi o i la ua o ka leopa, o tali mai i a te ia, e wha pe fea na o oio le au mau i Jerusalema, ma le lei loa mea na tupu ai o na pone. O i ka ko kei loa, e sa o le fia manga o mia sea, se malamala maanga. O le fia manga o mia se wha mawhanganga i lona loto. Longa winga o lea, o le manga o mia, o lai ele mana o ngai fia malamala maa tili, i mea iana tupu li tai au ngale la. I le so i fua mai o le li e le ngata i lea o le astona i ma le asfaraile na iai le awali ia i Jerusalema. I mea ia na tutupu ai se ia o i le tai au le taimi na so i fua mai ai le li. Lea la iai la ngona ia. Le iai la ngona ia. O lea la e fai mai ia le tala tuspa ia. E fesili atu ia Yesu. Ai fai mai le tangata leo ka leo. Soli? I o hafo inga me ke ngofo ingele. O hafo inga me ke ngofo ingele. Ulo inga o e... Amen. No inga o le ke pongi sai me e tupule. O wafo ia. Na tele o si la fia. O le ua fi o mai le fi le mu o me uma. E fa fi le mu longa loko. Na te le i malama o le ua maliu mai le li i whaola. Na te avatua se malama anga i lona mawhau. Ina ia o i te tonu o lona loto le tahua o lea. O le mele na tupu le tahe hao. I le soifua mai o le li i whaola. Le lai whai mai e tala le a Kaleopa. O oe o le Jerusalema.
Ai te rei loa le mele ang kupu ngalela. No inga le asa esa sanga male. Lo u fai atu ia oi po a mea ai whapea. I o whea fo ingi mea ke loku ai ke re malama ka ko loku mawhai. A whai aku le au kuma le kusi whai kau ai ke re loa. Alongo inga langa e moe i o ka ko loku. E pe e fo ringa mai o lea e ku fesili. Ia Yesu inga ua fesili Yesu. Le ali mea ke lua sava vali maurua whaanoa noa ai. E le ngata i le o le fetu whae o lua langona. Te lo e se le ka ua le mole ko o lua ko o kolu e kalangoa e suafa o le li. E le o kalangoa e whaaleanga sesi. E le o kalangoa e mui ses tangata. O lai tala noa e winga i le maliu ma le toi tū manu malo Yesu ke wiso. Amen. So staimi e ke lua wha asoa i le fionga le atua. E ke lua langona lea. Le fisosongi mai o le nganga pa ia. Praise the Lord. So staimi te lua fetu wha ia i le upua le atua. E te langona le mana o le ri. Longa winga e wha asoa, e wha pena o na fisosoni mai ia i le nganga pa ia, ma wha malama mai ia i tātou lea. Le winga moni o lona fina ngalo. Lewa mai tala, o lai fe tau tala hai, ma fe su e hai i la ua. Whai mai o lai fe lafo hai. Lo inga lai fe tu hai. Ele o whapea o la mui a sesi. O whapea o la whapea e ua make e Yesu ua. Anga o ua le auri i la maku apu pungi ku nga mau ia. Awangi kua sau mai sisi whaf. Awangi kua sau mai le li lai whaf. E le ai, o lea kalangoa. E matau tia le mele utup. E matau tia lea fionga lea tua. Te loi whape nā fo ili tala a ave o le li whaola i o tātou langona malana upu. Ka ke fia e whaalongolongo i le fionga le atua. E wha asoa ma whetu wha i le upu o le li. Aisea, leanga e maua ele malosi wha le nganga. E maua ele malama anga. E maua ele file mu. Tātou te langona i le alofa. E langona i le alofa pe a o ina whetu wha i. E mawhana o tātou langona i le ngā luenga ma le au onanga i le li. E le ai ese kaua i misa kongo le wape a whutu wha i le fionga le atua. O le wha au popo mai fo inga le alofa i kongo le mawhtanga. Le i tina. E wha manatu mai a te tātou a ea. O le toetu mai o le tātou wali i whaula. O lea e lua savari whaatasi mai tātou le tātou savari ngale iai ni. Alleluia. E ui lava ina tātou le o manatua ia isi taimi. Ai o loo iai pia o ia mai tātou i lea taimi ma lea taimi. E au ina i fo i tātou. Tātou te tau na share lo tātou whaatuatua mai si tangata. Ia, tātou whaatuatua mai si tangata. Tātou whaatuatua mai a tātou whaatino. Ia lo tātou whaatuatua. Amen. E se le mānai a tātou tusi whai tau. Ma le tātou theme. Wa aile awa noa ne emisia. Wa lava mea ti ngā e tupu tono le. Mawhutanga sose e kalesia lava. Amen. E te to tuli lumo le to ni vai ile li ile tatalo o tuainga winga ia o le ana pamainga fa sa taulo Yesu sa tinga i lumo sa taulo a le wo mainga i unga so o fitauta tala ai sa fa noa malola le loina ia o le o toi tu lo la tau fa moenga o le la tau fa moenga le o fa ia te tatou o le tatou fa moenga le o tatou ali o Yesu ke Alleluia. selmana yo tatou fa so ni tu la pa me le fa puna sulu i vai nga wa kali me kale o pa ia Yesu wa langa nga kele lo le i fa o le kemile nga kele i lo o le o Yesu le wa wala ko kala ngoa ma le fo i wo fa so ma ia ila ua. Amen. Le wa ka mo faile li e sau i longa kaimi e nga ke fina ngalo ya e fa feilo i e mana ongo to lua polo to e tala noa ya chaia.
me ngā le whai atu ai, o le saula o le nganga pa ia i taimi tātou te whaasoa i lana upu, ma whetu wha i ei lana fionga. E a fio mai ei le nganga pa ia. O le saula le nganga pa ia, e sanga wha malama lama atili ia te oe mau, le lo loto ma le tāua o lona fina ngalo o lo tātou watina ina. Nonga winga tāua te le pei ona tātou whaalongolonga whamailea. O le whaipunga sifuru iwa, o na whetalai atu lea o ia ia te ila ua. O a mea, o na la whai mai ai lea ia te ia, o mea ia Yesu le Nasareta, o le perofeta lea, sa malosi i mea na na whaia, a toa mana upu i luma o le nu. Ka ua le vahenga lea? Whai mai le kala le uri ia. Ale ka le opa ma se tasi o so o ngalako uo. Inga ua fesili atu Yesu, o ali i mea nga eke. O a mea le ke lua whai mai ai ngai, o le antutupu i ngai Jerusalema. Se i wha makala mai nga, whai mai la wari, o mea ia Yesu le nga saleka. O le pelo wheka lea, sa maa losi i mea nga whaia. Sa maa losi i mea nga whaia. Hallelujah, praise the Lord. Langa o le vala au lea, sa i loa i fo i le li whaola i le fo i kaimi, o Yesu o le Nasareta. Kaimi fo i le wha mail kala kuspa ia li matai o ngai, e lufu tasi whai upo sifu tasi. Nganga alu atu wa Yesu wha mai ua fola ia ki e ti e le asingi, o le tala masani. Wha mai le ki e aku le asingi Yesu, a o ifo tangata fola ie ma fola ofu ma ala langa o sana le alo o tāvita. E tau nu watu lai o Yerusalema ma fisili mai tangata Yerusalema o ai le ngali. Ai whai mai tangata ia la tau te sula ia ma la tau whaalangia le o sana le alo ta vita. Whai mai o Yesu o ia o le Nasareta mai Galileia. O le perofeta. Whai mai o Yesu o le perofeta mai Nasareta. Longa winga e fōringa mai. E le ngata o Yesu o le alo le atua o ia o le perofeta. O ia nga ke whaailoa mai a mea i le taimi le ngei tātou te iai. Ma whaailoa mai a tātou le winga o le whiau, ma le tala le leilea tātou te ngā se a, ma au na ai mo ia malona fina ngalo. Le wha mai. O le perofeta le sa malosi mea na whaia, a toa ma na upu i luma o le atua ma le nu. Na tui nā tu foi o ia e le au whai taulanga sili, ma o tātou whai pule ia whaasalaina o ia i le oti. Ma ila ka kou ia i le ngeike. E ese le ka ua o lo mana malama i se mea. E ka ua ke le lea, lo tala noa ma e tu fasili i le afionga le atua. A wai ei taimi ngā ioi mai ei le mana o le li e wha amana malama ia i tā ua le winga o lona fina ngalo. Le pe on tātou whaalongolonga wha maila wari ia, se o Yesu o ia ngā saleka, ngā mā losi ngā upu, ngā wha amoe moi ei sala elwe wha o la inga i lako. Ai mā ngai ia o le whi au ngā mai inga, wha maila o le wari, ai ngā wha asala inga o ia, e o kākou whai kaulanga sili, ma kākou whai pule. Kusa o le whai ia Yesu, o kākou wale ngā whaasaka uloa le li. E le o seisi ngā whaasaka uloa, o kākou, ngai whai maila wari, o tātou whai taulanga sili, ma o tātou whai pule, o tātou ia ngā whaasalata, ngata le ma kalangoa inge, le ma ke whaasoa ma mākau ma whai, e malama ai o malangona. Ma ke fia i loa langa ngā mawha alongo, e whai wāwenga, o ia o le tua na te whaafei loa ia, ai ua ofo au manoto i le mea na tupu le tai au. Tangata langa, lele wha matala i le i whaola. Amen. O ngā ungiskai. E a wha inga al ngā luenga leli. O te tonu al ngā luenga leli. Te loe le aia se ka le sia. E ese mai le ai fo se mafutanga. E wha le tonu ai ngiskai mil kakou savaringa. E leo se mangua mai fea. Mai fafo. O le mangu ai kongo fale. Whai mai le awari ia Yesu, waila ke le ilo o Yesu. I le taimi lea. Whai mai o kako whai kaulanga ri, ma kako whai pule. O kako wale anga wha salal kanga ka lea.
O ka kou lea ngofo mawhai ia whaasalanga ma whaaolima i tangata lea. O ka kou lea kako wanga leanga i tangata lea. Amen. Ronga winga. E pe i whauringa mai o lefa mai la wari ia. O ngā sau e whaola inga i Salaeru. E kako ngofo ma a. Ngā sau e whaola inga o kako wanga. E kako ngofo ma. Ma kuri whafo. Amen. Kako ngofo ma. Ma whai iei whainga e le kusa malonga whina ngalo. Amen. Ka wai misa hama fe upuai. Fe mui ia i tutonu o le ngā luenga le li. O le ale fata whai taulanga tātou te iai. O le atu ai ngā tapua inga tātou te iai. So le, e le ai ase mea e. So se kaimea tātou te le mātālai. Taimi fōna ngāia. Tātou te whaasātau roina ma tātou toia. Tātou toi whaasātau roina ai le alo o le atua. I luma o tangata. Langa o kākou wā le wha maila wari ia. E le aise singa whaasaka uloha. E le aise singa whaasio kia le kākou wari i whaola. O tātou whaitau langa ma o tātou whaipule na whaasalaina i oti. Ma ua la tau whaasātau roina o ia. Sa wha moe moe foi. O ia lava o le tongi ola o Israel. Ai le ngata ia mea uma. O lona aso tolu le nei. Talu o na whaia o nā mea. O lona aso tolu le nei. E loa pea ana whetala Iesu. I lona uso o ina ua uma o na aima a. Paseka ma whamaile o Iesu i lona uso o te teia le leo mamua. Ta ape leo lafu mamua. Ai ama vahe lo toi tu. Ngau mua le ia ke o kou kalilei. Amen. Ave yele fe au Iesu. E pe o le mele kau whaale kongo i. E whai mai Iesu e whai loa i kalilei. Ai o le skoru. Ai o le kunga mau. Amen. E ingis kai mi kako ke o se ai e. Kako ke se ai nga whaakingo lea. E fina ngalo o le ri. Amen. E ingis kai mi kako ke a. Ai lape el kako o unanga i le ri. E iskai mi kako ke leo ska ia e kusa malanga fionga ma se ai au wala kako ke uia. Ai leo le fina ngalo na o le atua. Le la ele mau kongu waila ngona o le awali ia. Le la ua fio ma ia ile li whaola. E sau e wha amala malama i le awali ia. Le winga tonu o le mea le wha angoa ai. Mea le tu ufesili ai o la ua la ngona. Mea le o mala malama ai i la ua. Talo whai. O le fe au le fia mo moli o la ua ainga. O le fia mo moli i ese fe au malama winga i mea na tutupu i le asofara i le asto na i ma le asa. E fia ave se tala ma tautia ma se tala malama. Se o le ali i le tātou te au ona i ai. O ia o le atua manu malo. O ia o le ke riso manu malo. Tātou te o ia e lave ina i tātou. O le mea le e na nau i eili to olua lea. Ai whaalawe lave. E le o malama lama. Amen. Ai o i lea na fio ma i eili li. Ma tau wha malama lama ia i la ua. Le winga tonu a o le fe au ma le tala le leile la te wha asoa i ei. Tinape i sau. O le tāua foi lea o le whaatanga o le atua e whaapula ina o tātou mata. Tāua leo lea foi ia whaapula ina o tātou mata whareanganga. Tātou te ia awaini o tātou nare upu. Nane tātou fuli tua i le tua mono na finangalo. Yes, hallelujah. Mana maliu lava lo tātou li whaola o na o tātou pe o na whaasua atu le sunga le whiangainga. O tātou lava na whaasatau roina o tātou li whaola. Amen. Ia, ta ua tele. Ta ua tele le whiau. Le iei la le, wha matala mai le lalo. Wha mai mako uofo a. Mako ai mako uofo a. O fese me, ofo ai ku fesilipo a. Ai le ai o le malamala. Amen. Wha mai ua mato uofo a. Ua mato, ua mato uofo lava inisi fa fine o i matou. Sai le tunga mau i le tafa wata. Praise the Lord. Amen. Ma ngai ia ki ngā.
Vaveao ai malanga i lunga e alu e whaafeiloa e le li. Amen. I lo kele o kalisia, mar kele o maftanga pe e fōringa mai o le tae ao po le vaveao le kaimi o fon talo. Pe o kaimi ngā e saili ei nau ai le tangata e pe o upu o le atunu o le manu supo a tele ana a. Amen. Tele ana mea ai. O le manu supo fo i tele ona manuia. Le fa me i tala tuspa i o mako wafoa. Se ye ngiso fingi o i mātou. No le tunga mau. Ai fo i mai maletala. Se o koe so i fua le li. Amen. O le mena o mātou wafo ai o le taimi na o ai. O le tafa o ata. Kai misili ngā ngā māngaia. Taimi o le waveao ma taimi e te sa ilia i le li. Māngaia nei tina. A muia se tina e. Nau lona loto e sa ili le ali i taimi o le vaveao taimi e sa ili e le ali. Le fa mai tala tuspa ia. A ua mātou wafo lava i fafine sa ili tuunga mau i le tafa o ata. E le i loa e i lātou lona tino. A ua lātou o atu mwhape atu. Ua i loa i lātou a ngelu na whahali mai. E na whai mai. Ua soi fua o ia. Amen. Ave fe au angelu. Amen. Ave fe au angelu. Le fo inga fai atu ai na uaru atu le. Ia ki tiona sasa saito i le mesoli ai ia vine. Ai lato o lai faatali ngale angelu. Amen. Le angelu nga le nga momolia mai le fe au le atua ina ia tau ia ki tiona o oe o le toa. Amen. Amen. Whaaftai i le atua e tele o tu ua hamanoa e tele o whaamisia le hamanoa. Hallelujah. O a taimi o tātou maua mai le li. O taimi ma hamanoa le lei ia. Tātou te whaasoa i lana upu. O a taimi wa umai e le li e te tufa ai le fionga le li. O taimi le lei ngai a fio mai ai le atua. Praise the Lord. Ina ia whaamana malama ia e tātou le winga o lona fina ngalo. Le whai mai e tātou tusi ni nei tai au. Praise God. Praise the Lord. Ele i loe i la tau lona tino. A ua tau o atu ma whape atu. Ua i loe i la tau a ngelu na whaali mai i ata i la tau. Wa i la tātou i i tā ua o lea. O lo fie te ala pō ia ma e nau i lea li i so staimi. Ma meao ma taimi whainga tā o lau sa i linga. E a fia o mai eile atua. Te loa isi taimi le leinga. E ngā lue mai eile mana o le atua. E momoli mai se fe au ia te oe ma. E nisi taimi tā te sa ili e whape nā i le atua. A ngā lue mai le nganga pa ia o le atua ma wha ai loa ia te i tā ua ia lea. Ia le tā ua e miso le fe au e mana o mia. E ta pena ai o tātou tangata i le li i malona fina ngana. Le la fa mai ia i le tala tu spa ia. Ngai loa ia la tau a ngelu. Na whaali mai ma fai mai. E na fai mai ua soi fua le li. Te loa le kako ki au ngai le tua soi fua. O ingai ke i loa ai le mana o le tua i taimi o le vaveao. Taimi te sa ili wha maonia i le atua. O taimi ngā lue mai e le atua. O le kaimi a mai ele whi au o le atua te sa ili e i a te ia. O le soifua, i tau mai e i a te tātou. O lo soifua le li. O lo soifua le atua le tātou te au au na iai. Pa mai o isi fo i o mātou. Na lātou o le tuunga mau. O whapea fo i o na i loa i lātou. E pei ona whai mai ai o whawhine, ai le i loa i lātou o ia. Amen. Praise the Lord. Whai mai o isi fo'i na lātou o i tunga mau. Ua whaapea fo'i ona i loa i lātou. E pei ona whai mai ai o whawhine, ai le i loa. Amen. Praise God. Amen. E le i loa seisi, ai sea. Leanga le o i leanga whai mai e sula ke whai loa i ai. Hallelujah. Amen. Longa winga a sele me kake sa ili ai leli. Longa winga e le o inga le nga fetalai e su e anga ia kuie.
Amen. Lenga whekala Yesu ka kuwhei loa i o. A ka ko wōr kunga mau. Ia ngā kanga kau ki a mela i e kunga mau. Amen. Whai maile wari ia ngā ofo i e isi o mākou. Ai o koe sa o koe ku. Ai le isa singa vai i e. Amen. E le isa singa kilo i e. O a manoa ka kou ke maua. Auange i misia e tangata. Longa winga e fōringa mai. O lea mo moli mai eile fe au i a ka le opa ma le awari ia. Auange i ngalo ia te utou. O a manoa ia wa watu ia te utou. Ma manoa ia wa utou maua. Tau te sa i lia i le li. E ka kaua ngā utou ta pena le lei. Sa unia. To o tūli ma te tālo ma tātou wala au i le atua. O ia na te amuia se malama anga mo i tātou. Amen. Leila on tātou tala noa ia i le neia fiafi ma tau mo whai foi le afionga le atua tala mo tātou le nei po. Le winga tonu ia e muse o le moni o le tala le lei ma le fina ngalo o le li. Whai mai o iso i mātou ona whai upu na lufuru lima. Whai mai ona whetala i atu le o ia te ila ua. O tangata ma lea ma loto whai ngata. Kei loe i ingi sikai mea maa losi mai ele upua le li i a kako. E ingi sikai mea ku sao mai ele a fionga le atua i a kako. Amen. E a oa o mai eipe a o ingi ku fesili o kako ulangona. Whaalongo le upua le atua. Ai ingi tātou le malama ma se sele mea tātou te hanga i e. Le wha maila wari i a ngao i le tuunga mau. Ia isi o i lātou. Whai mai loa mai Yesu, o tau ori o tangata tūlou. O tau o tangata wā lea ma loto whaingata. Amen. O whengi mea o leanga, longa winga e whoringa mai. E le o iai ma se wāenga o le fionga le atua o uru whale i loto ma whina ngalo. Amen. O le tāpenanga le wāenga lea. Alleluia. A o le tāua i o tātou malama i le fionga le li. Alleluia. A walanga a tātou malama i le fionga le li. O ngā sanga tonu fo i leo ala tātou te ui ai. A lefa maitala tuspa ia i le fiafine. Ua whai atu Yesu i le wari ia. O tau wari o tangata wā lea ma loto whaingata. Amen. Amen. E whaingata o na tali tonu i mea ua whai mai ai le au profeta. O mea ua whai mai ai le au profeta. Amen. E le te tau ea o na ti ngā o le ke riso i mea whapena i le o ai i lona mamalu. Whai mai le o Yesu i le wali ia. O le mea ngā leanga. E ka umai ai ia i tātou. Ua loa kaimi o whaamatala i ai e le li. O a mangoa makaimi sa maua le awari ia. E wheia fōringa mai ua lako misia. E peia fōringa walonga winga o le tusi a Mose, o le au profeta, o salamo mwhaasolo mai anga i tua. O mea umai an tala noa ai le li whaola. Nga whaaso ai le li whaola ina ia whaailoa i tangata. Mea ia o le atupu e winga i anta ia. Ai whai mai Yesu i le awari ia. O toua tangata wā lea ma loto whaingata. Ko ke leilo ea o mea uma ia ale ki ngā le ke riso ale o i ti ngā e le ma whai foi o ngā riali le ma malu o ledi. Longa winga e whoringa mai o kaimi whainga kāro kākou savaringa. Ma le tātou o nanga i le atua ma lona whinanga. O i ngai whaai loa mai eile ma malu ma le mana o le atua. Alleluia. O taimi o mai eile tātou savalinga, tātou te ui ei whaingata, tātou te ui ei ti ngā o le tino, ai maisa o le mawhauwhau ma le anganga. O taimi nā eha, o taimi malama lama ngama, o taimi nā, e tātou te la ngona eile ma malu o le atua pe a whaia, tātou te malama lama i lana upu. Tātou te iloa na fionga e wha iloa ma ia tātou le winga o lona fina ngalo tātou te au au na ye. A o e ngā pātia le ngā luenga, ngā pātia le whe au ma le tiute o le ngā lue ai. Awange i ngalo ia te tātou. Tātou te mata i le mamalu o le atua. Pe a whaia, pe a whai tātou te iloa o na ui ti ngā o le fina ngalo o le li. Amen. Pa mai Yesu, i le awari ia,
o le mea o leanga fai mai ai le au perfecta. Nga kala ngoa mai ai le au perfecta. Tala noa mai ai le au perfecta ma la tau whaailoa mai a. Pei o le mori mau o le tusi o ai. Tusi o Isaia. Ngai whaailoa mai ai le maliu o le li i ma whaailoa mai ai le mamalu e wa ai i ai le li i whaola. E wa aia ina ua mawai lea. Ina ua o ti ngā mawhaingata i langa samalinga. Lea lai pe on tātou whaalongolongo i ai le fiafi nei. Whai mai le luas furu ono. E le tau ea ona ti ngā o le ke wiso i me whaapena. I le o ai o ia i lona mamalu. Se i longa ka kou ke ui ti ngā o ngā luenga leli. O i ngā ka kou ki kirikilo i le mamalu o le atua. O i ngā ka kou ke wa ai i le whaamanguyanga le atua le ka kou savalinga. Anga le ui ai o sefa i ti ngā mawhaingata o langa savalinga. E le wa ai le mamalu o le atua. Ai sea, ngā kele i ku ua le avangoa le e alu loa. Ki ngā wheka ia i mawhaingata ma ti ngā le neifo i au auna. Ai sa ia tuua i le atua ma ia mafuta tu lava i le li. Sa ia i lona loto i le li. Onga o mea whaingata e o ai wha so songa. Sa matua ko a le lei lona mawhau whau. Amen. Ai sea, ngai ia i loa. E le ka kaunga misi le amangoa onga le whaalinga leanga ave ia te ia. E ala i le whaeanga. Longa winga o ava ngoa ua kako maua. Awane i e misia. Awane i e misia le wala aua le atua. Ai maise o lona mana ua whaailoa mai ia e tātou. E ta pena i nai le tātou wala awina. Amen. Hai vai ei le whaaso songa. Na o fo i ei na ua taua naua lo matua fo i a Potifara i na ia. Lamu moi. Ngataua ia te ia le atua sa iai longa mawhau whau mai sa iai le malosi whaale nganga i tonu ia te ia na ia tali atua i se tali whaingofie ma se tali tātou te iloa ai o le tangata o loo nau i le amanoa lea nga whaali mai e le atua ia te ia se ia oa ina tua ina fo i le tala masani malafo ina i tonu al whale pui pui sa ngofo i amalon tali tonunga e ia le vala au le le. Nonga winga e tilo i le mamalu o le atua. Le wha mai tala tuspa ia. E o Yesu i ti ngā mwhainta o na wa ia loa lea o lona mamalu. Te lo e ke e whape ngā a ka kou le manu o nua. A tatou le tinga ina le whi au male ngā luenga le ri. Se te le iloa le sua malie o wha manu ianga le atua. E te le mata i lona mamalu ai maise o lea, o wā venga wha ai loa e le li i tonu o tātou ainga, to tonu i lau whanau, amen, o lau si o manga nā te iei, e te mata i le mamalu o le li, aisea, langa i te iloa ui ti ngā ia, le whai mai ei ia, ngā walo ia le au perfecta, whai mai Yesu e tau te le iloa na walo ia le au perfecta al mele, e ta tau ona ti ngāle ke riso, ona o le ilo na mamalu. Amen. A o tala noa atu pēa Yesu ma whaailoa atu ia le awali ia. Amen. A ua mā ngai ia le whaalongolongo le awali ia lako a kuspa ia le whaia. A wālanga lepe ona whai atu nei, e tolu i tū lālea, le savalinga le savali, ma tala noa i le awala, le ua whetu wha i maleri. O le mea fo ila le uanga ngau i eile awari ia. Auangi i misia le amanoa. O le kaimi a ke langona i le mana o le atua. Auangi i misia. Aua ke whaatamala le taimi o le atua. Pe a o le taimi ngā ioi ma i eile mana o le li. Amen. Nis kaimi tātou te iei tonu o le ngā luenga le li. A e halu i le loku. E aua te whaatamala. Amen. Alu e whaalongo le upo o le li. Taimi o vi inga ma pesenga i le li, ia e langona i le mana o le atua. Aisha, langa o amanoa na i le toi mua. O le o lo ngā ioi i le li o le lalolanga. So taimi o lo ngā ioi i le li o le lalolanga.
Amen. Pe ke alu ni fale sa po fe ke iai. E ngā ioi ale li o lalolani. A o lai kako whakamalai. Ia o na vai leo le tātou o unanga i le li imalona finangala. Ai tā ua tele le tātou wa ai atu i le atua i le nei tūla. Pe iala o le whai upuna i luas fulunu. Whai mai e le tau eo na ti ngā o le kewiso. I mea whapena. O le whaasa kaulonga o au lenga whaasa kaulo e la ori i ngā mawhasioki a. Le ke whai mai nge o kākou ngā whai al mea ngā i le li whaora. Ngā uma ngā walo ia mai lau perfecta. Ngā walo ia mai lau perfecta. E te tau o na o ia ke wiso. No ngā winga ia, e whoringa mai o le whaolutanga. E leo se mea ngā whaako a kapenga ngasi. Ngā ngā pa ua le tangata, leurua i tangata i le amatanga. Ngā pa ua o leurua i tangata, saporo i le akua. I le kenese ngā e koru whai upa sifuru lima. E pa ua ku le tangata e sapo i le akua. Halleluja. Le ngā whaasala i le ngata. E ia i le talal nā tuspa ia i le wheau masani na. Pai mai o te whaatupuina le wheitanga i a te urua ma le whawhine. O lau whanau fo i malana whanau. Na te tui momoina lo uru. A o oe e te tui momoina lona muri vai. O le walo angal na il mele. Amen. E leo se mea fau la. E leo se mea fau o leva o na tāpena Iesu le whaarutanga ina ia lawea ina mai ai tātou mai le loloto o le ansala. I le nei e fiafi. Amen. Ia e manatu sa i tā mai tātou pese lea. Ia o na whaauaua i lo leo tātou mta upu. Whai tātou malolonga, whai sau i puti. Amen. Sau i pu kofe i nea fiafi. Ia ma whaafonga mai pēr. Ia whaauaua atu ia le tātou mta upu pe amaea. Ia le vi inga leo le atua tātou te whaafonga fu iai ma whaalongolongo iai nea fiafi. Oh
soifua manuia le nei foʻi vaega o le afiafi ia toe faafeiloai atu le nei vaega o le afiafi a fai ona faatoʻa e toe maua mai tatou polokalame nei afiafi ia toe faafeiloai atu ma ia te o i lenei afiafi i le suafa o le alii i lo tatou alii ma le tatou faaola anei a le viiga e pei ona tatou tapenaina ma faalagi ina foʻi i lenei afiafi tatou tatau le taua ia ina ia manu malo o le galuega lea tatou tei ai ia o le taua faaleagaga tatou tatauina ma le alii o lenei lalolagi ina ia manu malo le feʻau ma le galuega a le alii peia la ona momoli mai ai se feʻau tāua i upu o lenei pesega ma ai le amanoa na e te maua le amanoa na e ua e maua aua neʻi e misia au e faalogologo ma le totoʻa i le afioga a le alii ma faasoa mai le upu a le atua i so o se auala e galue mai ai le mana o le alii iā te oe ma aua neʻi e misia amen tau mafai e taofiofi ma mau ma faalogologo ma le totoʻa ia e vaai ma le mataalia amen aisea ina ia mafai ona fesoasoani atu le upu le gā le atua mo oe ma amen peia la ona tatou faalogologo i le afioga a le alii nei afiafi o fai mai le afioga a le atua le fai upu na lua sefulufitu ona faamatala lea e ia ia te i laʻua o mea ua tusia ia te ia i tusi uma ua amata mai le tukusi a mose e oo le au profeta o mea ia ga fai mai iesu e tatau ona oo ia i tigā ia ona oo le ilona mamala fai mai ga matuaʻi maeʻaeʻa lelei ona faamatala i iesu e amata mai ai o iā mose ma le au profeta na faailoa i ai e Iesu i le awali ia e le o se mea na faatoʻatupu nei le mea lea ke lua ofo ai amen e lē faakoʻatupu nei se mea lea ua lua ofo ai o le tapenaga o le faaoletaga ua leva ga saugia e le alii amen a o fea o e feseaʻi ai a o fai foʻi e tele italia Iesu e vea malii ma faaola e le ai foʻi se loku o loo e loku ai ae nai ai le naunau-taʻiga i lou loto aua neʻi galo iā te oe aua neʻi e misia le amanoa amen o le a lava le koʻiga falesā o loo laka age iā te oe ma o le tapuaʻiga i le alii o loo lata ane iā te oe aua e te misia le amanoa o loo faatali mai le alii na te faamalamalama ma faapupula atili iā te itaʻua le uiga tonu o lona finagalo fio mai le alii e saʻili ma faaola le tagata ua le iloa lea saua i le alii e faafesoasoani ma avatu se faalaʻiʻauga i le ona ausoo ia ma kaleopa ma se tasi ona soo o loo o ma tuufesili o loo o ma taumatemate mea na tutupu le taeao o le asosā amen ae faafetai i le alii sa ia iā le amanoa gagalue ai le alii aina ua faatasi Iesu ma oma i latou e leʻi tuuaunoaina e le alii faaola sa matuā tatala atoa i ai e le alii lana faamalamalamaga ma faailoa i ai ma faanofo filemu ai o laʻua lagona e ala i lana upu fai mai lea o le talatusi paia ona faamatala ai lea loga uiga e peia foliga mai ua makuaʻi fai lelei a le lauga a Iesu ae amaka mai ai kua iā mose faasolo mai ai le au profeta e leai se vaega o igā o loo talanoa ai i le soifua ma le toe tū mai o le alii e le gata i lea o le faasatauloina o ia e lē o se mea ga faatoʻatupu ana nafi ua levalava ona tapena mai e le alii le amanoa lea ia aua neʻi misia so o se tagata amen so se taimi la te faalogo i le upu o le alii ma le aʻoaʻiga o le afioga a le atua aua geʻi galo iā te itaʻua aua neʻi o tamisia le amanoa amen faalogo ma le totoʻa amen tafaalogo ma le totoʻa faalogo ma le mataalia amen ia iai le naunau i o talagona ta te faalogo ai amen
langa o isi kaimi ka kou ke o ai, pe o isi kaimi ngadi o kaimi moe o tangata o kaimi o la unga. Yes, pe o isi kaimi nga e whairifale moe, lesi o kaimi o la unga. Ai o kaimi nga, o le kaimi kongua nga lauanga mga o mi ai le fesoa soangi ma le whaamala malamanga le ngang pa ia. Kaimi nga le kau whai a kula la unga wa ilo kongua ki apolo. O le la unga kongua la ngai lu i ilo o langa, ma whaamalo sia ila o unanga i leri. O kaimi kongua nga oi oi ma mili ai lo pakua le whai la unga. E ke malo lo lele, e ke ia ilo ai umalau, ai whaalongo kulo. O ka kongu mai ale mele ka keola. Ia ka ofo ila ifa mai, o la unga mai le ila ia uma. A ngalo ia ki ka u, o ka misia le amangoa le kele o sosia mangu yanga o le upu o le atua, lea ma ka momoe ai. Lea la fa mai kala kuspa ia ona fa matala i lea ia te ila ua, o mea ua tusia i le tusi. Wa a mata mai ia mose a toa ma le au profeta uma. E le ai masaisi o le au profeta e le o valo ia le taimi lea. Lea la u wha mana malama Yesu, wha matala e le li i whaola ia i la ua. Nongo winga wale ia la se me o koe ngā kia. Ke ofo foi se le mana malama o le wadi ia pe a whai o le anga makua wha matala ia i le li i mea uma. Amen. Nongo winga ke kauanga, e kauanga kako mana malama i le fionga le li. E tau o te tala o kako loko ma kako uloa le fina ngalo o le ato. E nge ke ua isa u wha popo ka mta upu ne fiafi. Amen. Praise the Lord. Ia whaftai mo le avanua, ia e a fo e. Wa saunia e le atua mo i tātou la nā fionga. La nā fionga pa ia. Alleluia. Amen. Malo tātou whātua tua. Wai lei fo i se winga o le tātou whātua tua. Se ilunga lava tātou te whātinoinga. E ala mai lea le whaitau o nā fionga pa ia. E ala mai lea i le tātou tatalo atu ia te ia. O iei le whai upu ngā pei ona whaitawina i le sunga whiangaina nei. Ona whaamatala i le ia te ila ua o mea o tusia. I le whai upunga e mai le kenese tama. Whamai o lau whanau foi kenese na e lua sifuma lua. A ono na whai upa sifuma valu. Whamai o lau whanau foi ua manuia ai atunu umalava o le lalolangi a ua usi tae i la tau i la upu. Amen. Usi tae le upu le atua. Le upu le atua. O lai tātou ia so umalava. Amen. Tātou sāwalinga i leli. Ia. E toi so atu nai lau. Ia. Manai. Whaapopota mai le nei tu la. Ile Isaia nai. Whamai o le mele Isaia nā o lona mta upe fitu whai upe sufa. O le mele e tuina mai ai e le li lama le whailonga i a tau whaauta e tō le tau pou ma whanau mai eisi tamatane o whaingoa i a te ia o Emmanuel. Amen. O ia vaenga uma na tupu o le whailoa e le li whaola i le awari ia. Whamalama lama ia i la ua. Se o mea uma ia o ngai kusi a mose ma kusi le au profeta. O mea uma ia o le kala ngoa mai ia winga i le mata upu le ke lua le malama lama. Amen. Le la fa mai lol fa upunga lu suval. Ua whaala tala tātu i le ai wala tau wo iai. A o ia ua anga atu beise i a haluloa. Amen. Whai mai tala atu spa ia. Ua maalie le whaalongo. Ua malia lona loto. Ua iai le ngau ia i la ua wale umale fia whaalongo. Ai whai mai ava ai aku i la ua. Ua lata i le ai. Ai wanga atu o ia peise i a haluloa. Praise the Lord. Ai mai lole o fai pu los fulu iwa ngai fai makako savali. A ua la pulu nau ia te ia o fa pe mai. Tātou te nofo mai ma ua nei. A wa ua tau nganga i fole la. Ua lata i le afiafi. Praise God. Amen. Pai mai e lole o kako savali. A ua
nge e misia wa ai le mangoa nge e misia. Praise the Lord. Fai mai leo le kala kuspa i e kaungang wahanga ko ia pesa i alulua e kaua ngau loe le ori ia. Amen. O la ngona o tangata ua whaamaria inga. Hallelujah. O la ngona o tangata ua whaafeiloa ia le mana onga la sa ngofo i tonu ia te ia. Amen. Ha. Yes, God. O la ngona o tangata ua wale umale fia whaalongo. Hallelujah. Amen. Le fai mai ei lo leo i la ua. O na la pulu nau nau. Yes, amen. Ina ia afe mai o ia i lo la ua fali. Leanga ua laka i le afiafi. Ma ai lea mangongi e ke o musia. Hallelujah. Nanga e le o anga i mai se whaingo fia o lea anga i mai pōngi sa. Lea anga i mai le pōngi uli ma le pōngi sa. A o le kaimilinga i o le keusiano. Kaimilinga i kako ke vava ai ko koa ma kako mai kau ai. A iaingi mangu anga whaalea nganga i a tātou. O le kaimi o le kako sa ili le upu o le di. Ma ai lea manoa ne i misia. Langa lefa mai o laka i le afiafi. Amen. Longo winga e fōringa mai e le o anga e kaimini ngai kākou ke anga i aku i e. Kākou ke le o anga i aku se mara malama o le wha solo kākou le pōuri uli ma le pōuri sa. Ai whai mai le kākou sa vali ni ngai e fiafi. Ma ai le ama ngoa nge e msia. O le ala ama ngoa. A le whai mai ua pulu nau nau. Amen. Praise the Lord. E se le manga i o tangata e wha amaria inga longa loko. A iele ngau ngau i longa loko. A o inga e whaalongo, ai malia lo loko le upu o le atua. Se le umalo ngau ngau i le fionga le ri. O lea pol kalame ke usiano, o lea pol kalame ke usiano. Le ngata i lea o i la tau o lo iai tonu o le nei ala hata. Ma pol kalame au na le atua o awa o le au whinga luenga. O lo iai tonu o le nei mafutanga ma whaasoa le upu o le ri. A o inga malia lo loto le fina ngalo le li ima le upu le atua e wha soa iana au ona. O lea la leo ma lea la leo tātou te whaalongo longo ma mali lia i tātou langona. O na sau nia leo mea le leia i tātou. Amen. A o inga whaamangu ia oi le upu le atua. Hallelujah. Ma malia lo loko. O nga le mea lea mai ei. Le wha me sa whengumi ai. Sa fe kala ngoa i ma fe la foa i le amatanga. Ai o mai i la fa i ui i al kala al kuspa ia. Ai fa mai a ua puru ngau i la ua. Amen. Inga ia fa afe mai le ali i la ua. Ua le umare fie fa longo. Fa mai kala kuspa ia. E kau a o anga i aku Paulo malanga au malanga i Kongo Filipi. A o la unga i le upu o le atua i lunga o le au vai. Nga whaalongo longo i eile siki ngā whai pisinisi. Amen. Whai mai a usu whaalongo longo, a usu e whaalongo longo le upu o le atua le kaukalangia le au na le atua Paulo. Whai mai ngai unga, ngā kakala i le kuolonga loko e le upu o le li. Yes, amen. Inga ua kakala la le atua le upu o le li i le loko ki ngā lea. Whai mai leo kala kuspa ia, o ngā ngau le whaafe mai Paulo, malanga au malanga se kali le leia i longa whare. Amen. Hallelujah. Tangata ua iai le nau i lona loto. Amu ia se keu siano, amu ia se tangata e fia matatala o na talinga whaale nganga, malanga whaalongo longo i le upu a le ri. A o ngā ioi maila nganga pa ia e whauru whale lana fionga i tonu ia i tātou. Amen. Praise the Lord. Tātou whai tau atu iai le mita upu le tama. Amen. E fōlinga mai ngā, ele inviting e Yesu ngā ia i la vainga ia i te tonu. Ele sa whaatali Yesu it's an invitation. E avatu po se wala au whaaloalo pe ngā a fōi. E fōringa mai tātou te ele sau ai kau keo ianga ia. Yes. O le winga ngā le whai tau. Whamai o le si fōi ngā o a onga mo i tātou. E a fōi. E join mai lama nga ia le kako journey le kako ki o wai le kako sabalinga le tātou te iai. Pe iona tananoa mai ia le whaalinga nga iai wha mai.
whaalongo o te tū le whai tutoa mo tu yatu. If you hear my voice and open the door, I will come in. Amen. E whaatari lava le ali I se e whaawaloa lo loto. E a fio ainga ia, e a fio atu ai. Ia, ia. Ka mai, e tu le whaitutoa, e tu I le whaitutoa. E te, o le winga o le tala, ia wha a fio Yesu I lo loto. O a lava mea e a fo e te vai ai, whaatanga ia Yesu I lo loto. Ia, ole a foi, ole tau soswani atu nai tamata. Maria kele maanga leo ka ua tina foi nei maanga le fiafi. Le fa mai o te tū le pui ma o kui tui. Ai se kasi e malia longa loko makakala mai o ke unu fale. E le ngata ole makau kia o tangata le ku le pui. O le whaalo alo I o tangata le ku le pui. E le so le sau ai sau kokongu. E whaakali se ilonga ke kakala kua lea mangoko a sau lea. E le pei o le oki. E le pei o le oki e kusapeka ke muso sau ale oki kai me ingi e ka ua e avi. E sel ka ua I. Inga ua wala au lia le wari I e whai mai. O ngā la pulu ngau le whaafe. La kou ke ngofo. Ma ngai I o le le whai mai kala. Le aisea. Langa le kui le li whaola. Amen. A o fai pea le lako kalangoanga, a o whaasoa le awala malako o a lepa o ale ngang pa ia kui loko le awari ia, malama ia. Ia lua I loa le hala le ke lua o maianga ia o le se koe fo I Jerusalema. E fofoa le ala mea. Amen. E le wha pea o le kupula wha lave kongo le ngā luenga le atua, ma whewesi ngā luenga le akua, e ke walo e aluase. Amen, le ai. E fofoa la mea ala ngā luenga le atua. E fofoa I ko kongu I, e ke lua ngofo I Jerusalema, e ke lua malama pea ngā lua ngofo I Jerusalema. A ua kupu ngā ku fesili ma kau make u lua langona, o ngā ua sele mele ua lua hanga I ai. Le lai ma ngā o le li whaola, ka kala maia le whaikokoa. E pei o le upu lenga ka ue o le kusi o whaalinga. E mai o ke ku le pui ma o tui. Ai se kasi malia longa loko. Ke lo e ser kahua. E ser kahua o tangata le ku le pui ma kui. E se le whaalo. E se le whaalo. Kui. Amen. E kui le malolo ai. Pe kimu pe la o le arko inga kau. E ku al tangata lea. Sa ilonga e malia lo loko e kakalawa ko asak. Amen. Lela pe yung kako yai lengi ya fia mai. A ua la pulu nau ya te o fa pe mai tātou teno nofo mai ma ua. Ma ke le ma nga o ke koe luese. Ma nga o kako ke ngofo mai ma ua. Leanga o lele o le a wifol po msa. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ma ngai le a mangoa le o maua le uri. Pai mai kako sa vali nia fia. Vai la manoa ni EMC. Yes. Amen. Nga malia lo ale loto malangona ua wha malia inga ngau lo e wha afe le ri. Ke lo e wha pe ngale upu le tua ia te oi ma upe a oi na malia lo loto le upu le. Menga ta ua i lo fia wha alongo. Wha alongo pe le upu le ri. Amen. Aisea, langa a oi na malia lo wha alongo. E ta tala e le atua mea le lei ko kongu ia te oi. E mai lau tala tu spa ia. Ona urufale atu lea o ia, la tau teno nofo. Wha mei wata oto ia tau mawha whaatasi mai la tau. Mai la ua, ona tango i le areto ua whaafitai mo tofi. Ona avatu le ia i la ua. Ai mai lea, ona pupula i leo la ua mata. Ua la i lo o ia, a ua mo o ia na ia te i la ua. E wa ila i ele mangai. Whaafe a kulo le ri, vai la o le mangai. Ke lo e se le mangai o le afe a kulo le ri, i lua ke kari sua mai. O lo whaatanga o le upu o le ri. Amen. E ofi aku i tutonu o lo loto ma lo ufo i loto. O lo whaatanga ngā o le ri whaola e fio atu lua tali sua mai. Praise God. Hoi mai o le kaimianga o tuai sa whawhai lalo.
tango mai Yesu le aresto wa tofi. Fai mai ona pupula leo la ua mata whaaleanga. Yes, amen. Aleluia. Pupula o la ua mata whaaleanga. Aisea, walai loa tonua sole, se o a ao ia nga whaamalo loa le ma. Amen. O a ao ia nga palupalua le hafo ingali. Ia le palapala ma. Nyingi ei maka o ka waso. Amen. O a ao ia nga whaatua le pupili. Nga whaapula ma whaatu fo i tangata oti. Lefa mai ua kilo aku o ia ao le tangata le. Wala pupula ai o la ua mata whaaleanganga. Wala iloa se o lima ia nga kuku i lunga le sakau. Yes, hallelujah. O lima ia nga whaatau ngā ina tangata. Lefa mai ia, whai mai ona pupula leo la ua mata whaaleanganga. Whai mai loa leo le, whai upu nā tōris fulua. O na la fe tautala, e le imu eo tā loto i tonu ia i tā ua. Ina ua fe talai o ia ia te tā ua i le ala. Ina ua whaamatala mai fo i ia ia te tā ua kuspa ia uma. Amen. Praise the Lord. Amen. Tusi uma e winga i le maliu o le di whaola se i o ilona toi tū. E le ai ase mea ngā e le di whaola. Amen. Na whaamala ma lama i e le i whaola whamai. Ua la tū i lunga i le ala. I le i tū aso. Ua toi fo i atu i Jerusalem. Mai la le manga. Le ua sao le mele. O le kaimia sanga tonu wa ilau whaalongo le upu le li. O le taimia ma lia ilau loto le upu le atu. Keilo, e ke sao i o le mea ka ke hanga i e. Amen. E sanga tonu fo i mea ka kou ke whaia ma ka kou hanga i e. Aisea. Inga ua a maia le atua le malama lama i o kako lo. Lefa mai, koe fo i Jerusalem. Aleluia. A whai e se le mea ngai kako ke iai. Wa kako o ese ma le li i ma kako whaangalo le atua. O le whiau o le fiafi ni iwa. Aile a mangoangi i e misia. Koe fo i Jerusalem. Aleluia. Koe fo i le li. Aisea, o i ngā kako ke malama lama. O i ngā mau ai le malama mo i tātou, o i nganga ke a mai ai le file mu, ma whaamawhana whana i nai o tātou langona. A tātou iai le ngā lua ngā leli. Aleluia. E tā ua le tātou toi fo i Jerusalema, ki ngā la le mamao le koe fo i. E le i langona se mamao i le o le ori ia. Aisea, leanga e ua alo lofa i le atua malona fina ngalo. Te loa ai ele alofa o le li e fusia ele whanau o le tua ma le okesiano. Amen. Tātou te le langona se vai. Tātou te le langona se mawhatia. Pe a o ina o le alofa lea o le tua i tonu i ante oi ma. Kako vai fo le fine, fo le whamai oi. Ma ria le makatala. Lenga li liu o le ako e fo i matangi i ngā ua laku o koe ku Yesu. Ai whetau i mai Yesu, a talo no whatu Yesu, ai ngā ke sādia. Whamai o Yesu, whea ngau tau tu wai o ia o ke alu e ave i ate i. Amen. A ka ko fuala i tangata oti. Ia, e mamafa e kai ko avalu ma tai toa ono. Tai toa se furu tangata e avea le pusa oti. Ai whamai ti nālea, whea o ele kingo maliu o le li whaola o te alu e ave i ate i. Kei loa e po le ale mamafa o mea ke le langona se mamafa pe a ile alofa o le atua i tonu i ate i tau. Amen. Lefa mentala atu sipa ia. Ua toi fo i Jerusalema le awali ia mawhai mai. Ele i mu e o talot. Ka kele i langona ina e le upu a leli. Amen. O le ale avanoa le ua tamau. Amen. O le ale avanoa le ua mai e leli i mo tau. Ame tate le toi fo i Jerusalema e whaamatala isi o tātou uso, lea na tātou o whaatasi ma lea li i lea. Amen. A o ieise le mautonu i nisi vaenga o le tātou mawhitanga o lo iei Jerusalema. Tā o e whaamatala iei, se lea nga sa o ma whaamaoni, o lea na tātou o whaatasi ma lea li i whaao. Ua toi so i fua lea li. Amen. Nga ia whaamatala, ma ia whaamalamalama, ma ia i tātou le lo loto o lana upu. Ai maise o le alofa, ua tuuina i loto o wali ia. O le mawhai ei unga ngā kia i ala ua.
ai ua kupu le alofa pe mamao ale alu e mau kolu I kula ko sa vali o lesi mamao le la ko sa vali e le popole ai sea o le meo le alofa ke le langona se vai vai ai le alofa o le tua I tonu ia tatou te le langona ni maftia le ngaluenga le li po a me tatou te fetai ai tatou te langona le mafana fana mai le tua ai sea langa iwa ia tatou le alofa o le li o le po a leanga fai mai ai le wali ia kako iola I Jerusalem. Amen. E le tau fia le toe fo I Jerusalema po le alava le toa ngā mamao o le ale vai o iai le taimi aina manatu I lātou se tufa fionga I aleri se fa soa le upu le ale atua. Le fo ia mafua ele nei por kalame. Whaftai au auna ma wanoa o lo maua I lunga nei por kalame le ngata I leo lana au auna o leo lo whaafoina le nei ala hata ma le nei wha moe moe. Whaftai o lo mawhai o na whaasoa ai le upu o le li. O lo iai le alofa wha le nganga ina ia tufa le fionga le atua. Ia mawhana whana aise la ngona o mawhtia. Ia ai na aise loto o nau e fia I loa atili le fina ngalo o le atua. Hallelujah. Amen. Le ala fa mai el tala tu spa ia el nei afiafi. Ona nga ia tu lo leo I la ua. E toe fo iatu I Jerusalema. Fa mai e moni ua o fa pea mai I la tou. E moni ua toe tu le li. Ua fa ali fo I o ia Simona. O I la ua fo I ua la fa amatala atu mea na faya I le ala. Mona ua I loa fo I e ia o ia e la ua ina o tofi le areto ko ala I loa inga o kofi le aleko amen na ko ala I loa inga se o ao ia lenga sa unia alfa altang o ao ia lenga fa sa taulo ma kui lunga sa kau amen ngala ai o nga malama I la ua malai loa ele kaulanga ku ua le amangoa le aluloa amen tau ona faafe mai le li a fai o yeisa a manoa nei taimi faafe nei le li I lo fale nganga po lo roto amen ngei vai tau tatou te iai aisea langa tatou te le oanga I atu I se whaingo fie o lo tatou wanga I atu I le pou liuli ma le pou ngisa o lo anga I mai ai ta ua le fe au le li e pe on tatou whaalongolongo ia I le nei afiafi e whaamanatu mai ia te oe whaamanatu mai ia te au amen o a manoa o tatou maua aua ni o tatou misia tatou whaalangolango I le li I whaamoimoe I le atua na te au maia le malosi whaaleanganga ai mai se o le malamalama anga mai le li a yeise me tatou te le malamalama tatou o le upu a le atua sa ili le upu a le li e le aise isi mea tatou te maua ai le file mu mai le li se ilonga tatou te o le fionga le atua amen inga ua umonga wha malamalama I le atua ia ki tiona wha mai leo le atua ia ki tiona aua e te matau Hallelujah aua e te fefe e te leoti amen ke lo le vala aua le atua inga mala uina oe ma unga luenga le li Hallelujah saunia I le atua au ala mamanoa e momoli atua ilan whaautanga ke o siano ma tatou ainga I le nei afiafi anga le lei le atua ma sosoani atu e ala I lana upu pe lava so se vaenga le lololangi o le e whaafonga mai ai o e maua mai ai le nei savali o le nei po o le whiau mo oe ma wa mai wa aile a manoa ne I emisia amen wa mai tala tu spa ia o le au so o le ana o le malamalama ina ua malili o la ua loto I le wha malamalamanga ma fionga le li ina tufa atu ia wa mai le o na la pulu nau le e whaafe mai le li amen e whaape nase la ngona saia lota ina uanga iatu angelu e whaumatia so koma ma kumoro fa mai ngai loa e lota uanga iatu au na le atua po angelu fa mai ona pulu nau le o ia e whaafe mai se kali di sua se faisela ngā luenga amen
ke loa ka ua ia o lou whaafea ma e kali malo ma le li I whaola ma e whawhanga ia teia. Whape ngase la ngona na ili tamai a Abrahamu. Wha maina ia whaafe au na le atua ma tangata o le atua. Sa ia ngā ioi e tapena ma saunia ta umafa ma mea uma sa whaatino ailan tautuanga. Se ia o ina whaamanuia ma ia le atua. Ina ua malie le loto o le tangata. E ala I whaamanuianga le ali. Tātou a inga le nea fiafi ma le tātou mawhitanga o sefe au le mo oi maa u nea fiafi. Anga leile li ma soani atu I lana upu I nei po. Ia maua se a manoa tātou te wheiloa I fo I se lao o lumanai. Ia anga le lei fo I le atua I lana uauna ia Mike. Ia ma le faltua ia me se fo I le kalesia ma nei fo I ala ata. Ia iai le anga le lei o le lei. Na ia fiafi I o le awhaia statou talo awhaia tele Italia Iesu e ve mali I ma whaola. Whai statou talo o le whaaltanga I ne fiafi na whaataitai maile iai. O lau lava le talo e talo ai ina ia saunia le atua o le whaaltanga mo oe. A whai o e tu fisili ma tau mate I le atua. I leo le fiafi nei wa whaalongo I lana upu. Ma ai le amanoa ne I e misia. A o e maua lo le amanoa. Ia la me tātou te le talo I le li inga ia anga le leile atua ma saunia le whaatanga ia ma tapena lo na file mu mo oi maa. Alleluia. Tātou talo. Mātou whalongo I la upu. Ta mai le nei fiafi. Tala atu lo loto ia te oe. Te ia fio ma iai ma fio tu ma wai. A velo nei o langa o se o langa I ofo ina mo oe ma lo finangalo. Ma lia lau whalongo le li ia I lau upu I nei po. Talo le li ia sanga whaamalama mailo wa ngango po ia ia tau. Le winga o lau a fionga. Sau nia lo uola mo oe ma lau finangalo le li ia. Mātou wala watu e ala I lau suafa. Amen. Ia whaifo ia e mana umia le whaaltanga ia to anga whaitaulo tuspa ia. Tau Iesu I sesta ngata. Ia whaifo ia e taula lata o whea le whalesa o lo lata ni a te o ia. To anga I le lotu. Whamalama atu e le nganga po ia. Nisi vaenga ia e mese lava o se mana onga o lo ia te oi. Ia te tala I le atua lana upu ma ia ngalue atu lo na nganga. Ia e whaalau tele atu lana fionga I le neia fiafi. Ia I lo loto I le nipo. Ia ala whai ur tātou mawhitanga I tātou talo. Mātou fia lava le li ia toi whaafo I le vi inga ma le whaafitai I lau fio. Wa maea le li ia le ngāluenga whai al tangata le atua mātou talo I ngāluenga lilo lo ngānga po ia. Lunga nei anga hanta o lo mātou whaangaina lo mātou tamai whai mauala o lo savali. Talo whaamuia lo mātou tamai ni mawhitanga. Nuia foi lau ona ia Mike ma le whatua e meisa o le kalesia ma le nei ala hata. Anga le lei fo I le li ia I kalesia ta itasi lo mātou tamale au keu siano. I lātou uma o e o lo maua avanoa e whaafonga ai. Ma mata ai I le li ia le nei ala hata. Mātou talo ia iailo wa nganga lo mātou tamale. Mātou wala au I nei fiafi le li ia. Ia anga le lei fo I lo mātou tama. Na au na ia ulale ma sunema. Ia e maise o le uso I Wellingtone. O lo whapenao na fito tonu iei le nei wha moe. Ia e maise fo le nei kulupu lo mātou tama. Ia le ngata I leasi o mātou tama. Malolo malo ia fere kele ma ferila. Ia I lau wha malolo ma le tino asili le nganga. Wati ute ma whaiva le li ie. Ia o lo au na ma tu I nā tuai le soifua ma le ola mo lau fio. Whamanuia I malolonga le nei po le li ia Samoa lo mātou tama. Ufitia le mana o lou lava nganga pa ia le li ia. Fo ia le vi inga I lau fio. Fo I se tapenanga ua le atoa I luma o lau fio. Se ia lofa ma whamangalo I mātou. Ia tu mau mai pēr lou lava nganga pa ia I lunga o utangata le li ia. Nei o I whaavavau e whaavavau lava. Amene. Ia le rii whasoifoia. Ia, nei fiafi. Alleluia.